wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your King. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding. Makalaki ka, Teres. Pag pumasok ka dyan, ilipadan mo lang mo. Tabakan ko naman. Pag yan liba na ako, akong dili eh. Minsan, asalis yan. Sakto pala sa butas. Yung pagkapen, nabawas ko pa. Tutulungan na kita. Alam ko yung butas niya. Pakakikalo pa mo. Hindi kay kasap palang mo kay Melo pa na. Tapang mo naman. Ay, ayaw niyo nga. Open. Open. Bobol daw. Bol! Open mo na. Hindi natabol eh. Yes ka mo. Wala na yung regalo ni Yes ka. Iringan mo ang bola. Puri na bola. Atin niya. Dribble niya eh. Wow. Wow, ganda. Wow, Diyos. Dardals. Ganda. Bis ka na. Gaya na ako. Punta na mo. Ano na mo? Tabang na mo. Oh, tawag ka ni Ninang. Oh, kawalanongan para ta regalo no. Namunungan dadalala ng baby nga liwa. Dadawag ko ba? Kala niya lang. Ibalik na dyan. Pakikwa na nongan kaulan po. Bala. Lipat no. O taminta ka. Takasan dala mo din ha. Malawot. Kiss mo muna ako. Anong girl Kiss mo din? muna daw. Kiss mo muna.
wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your King. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding. Aline! I can't remember well when I didn't care for anyone but you. I swear that we're to everything there is, and imagine anything there is, can't imagine anything. Got everything, you kiss my tears away. It's okay. Kala na. Pamulayin eh. Pamulayin na. Thank you, kuya. Galing. Bakit kami na lang Ganda. Ate, hindi na tayo ate-ate. Ito ka, sis. Meron diesel, no? Sungit ang Sabi yung atatarla ko. Sabi na siyang Video to. Daddy. Tana. Galing ah. Yay! Galing-galing. Yeah, gumayan, gan. Piling niya po ang aliwa. Yeah, galingan mo, baby. May pan-Jollibee ka dyan. Oh, ito pa choices mo. Galing ah. Salamat din alam ka rin. Patang mali ang piling niya. Lelenova. Galing niya. Sabi na ba? Ikaw gusto mo pinili. May dali ko yan. Magaling yan? Ulit, pangit. Pinamon mo, ah. Siwang. Ayusin mo. Ah, tila siwang. Perfectionist yan. Perfectionist yan. Oh. To the rescue na. Ba't tinanggal mo? Si Jollibee, lalayo. Ay, na buri Jollibee. Ay, may bulit niya. Ala ng Jollibee, Gel. Konti na lang, tinanggal mo to. Aro, may lawot si Jollibee. Himakto yan. Wala akong kumayad. Utaman niya kasi. Hindi balitad na eh.
Yung magaspang nasa harap, Gil. Hinahanap niya. Ikot mo, ikot. Baliktad. May siwang. Nakikita niya may siwang. May bagay kayo. Yun. Galing. Baligtad pa rin. Ito dyan. Oh. Hmm. Ano, hindi. Piling-piling niya pa. Pero may kasi itang magaspang. Yan ay iyakit siya. Gel, oh, dito, oh, tingnan mo, oh. Kasi namamburi mo naman pakilaman nini, eh. Oh, ganun, oh, ganun. Na namamburing kayo, ayun, oh. Yung magaspang sa taas, na. Mali, mali, mali. Mali, ganun, eh. Yun. Ikot, ikot mo, ikot mo. Ikot. Baligtad. Balo na naman eh. Ano yung baligtad lang eh. Yan may siwang. Bigyan na yan ako sa akin. Buo Nerek. Balo na lang. Nyaita mo, baligtad lang mo. Ang galing naman. Aba, meron pa buko. May sambot ko dyan. May adwa na ako yan. Isa na lang, nasa isa. Pangit, oh. Baligtad, baligtad. Baligtad. Ikot, ikot. Ganon. Baligtad mo. Yeah! Clap, clap! Oh, may Jollibee! 1, 2, 3. Single guy, so in love with you. Time we'll be together. A little smile, special smile. Twinkle in your eyes and a little while. Give it time, just a little more time. When we get closer, you and I. Like that, like. Then could I love you more? So much stronger than before. Why it seems like a dream? So much more it seems. I guess I found our inspiration. We just want to take it right away. So hold me close, say